ассалому алайкум. Ман муаллими калони кафедраи анатомияи факултети тиббии донишгоҳи миллии тоҷикистон. мавзӯи имрӯзаи мо оид ба устухонҳои андоми озодии поён. ба устухонҳои андоми озодии поён дохил мешавад устухони чанбари кос ва устухонҳои андоми озодии поён. устухони чанбари кос устухони тавассути чорбанд ва симфиз бо ҳамдигар пайваст шуда як коси бутунро ташкил медиҳад. устухони кос оз коксе устухони ҷуфт мебошад. вай аз ҳисоби устухони тиҳигоҳ, қовоқ ва сурин, оз илиум, оз пубис, оз исши таъсис меёбад. устухони тиҳигоҳ аз бол, аъла осис илӣ, қира иборат мебошад ки қира аз лаби дарунӣ, лабия медиалис, лаби берунӣ, лабия латералис иборат мебошад. ба қираи устухони тиҳигоҳ мушакҳои шикам омада пайваст мешаванд. қираи устухони тиҳигоҳ ба пеш рафта неши пешу болову поён спина илиака антеро супериор, спина илиака антеро инфериор ҳосил мекунад. ба ақиб рафта низ неши ақиби болову поён ҳосил мекунад спина илиака постериор супериор ва спина илиака постериор инфериор. дар сатҳи ҷонибии устухони тиҳигоҳ ҷойгир шудааст хати дағали пеш, хати дағали ақиб ва хати дағали поён, линия глютеа антериор, линия глютеа постериор, линия глютеа инфериор ки байни мушакҳои калони думба пайваст мешаванд. дар байни гузариши устухони тиҳигоҳ ба устухони қовоқ дунгии байни устухони қовоқу тиҳигоҳ эминента интер илиопубика ҷойгир шудааст. пайкари устухони тиҳигоҳ, устухони қовоқ ва устухони сурин бо ҳамдигар пайваст шуда чуқурчаи ҷомшакл ё ки ҳуққа астабилиум ҳосил мекунанд ки вай аз ковиш инсизура астабилиум, чуқурча фоса астабилиум ки онро иҳота намудааст сатҳи мошакл фасти слоната иборат мебошад. ба ин чуқури ҷомшакл сараки устухони рон пайваст шуда буғуми кос рон ҳосил мешавад. шохаи устухонҳо бо ҳамдигар пайваст шуда сурухи пӯшанда форамин обтураториум ҳосил мекунад ки ин чуқурӣ аз дунгии пешу ақиб туберкулум обтураториум антериор эт постериор иборат мебошад. дар самти боло ҷӯяки пӯшанда сокус обтураториус ҷойгир шудааст ки аз онро асабҳо мегузаранд. устухони қовоқ устухони ҷуфт буда бо ҳамдигар тавассути симфиз пайваст шудааст. вай аз шохчаи болову поён рами супериор эт инфериор иборат мебошад. дунгӣ дорад, туберкулум ва қира дорад. устухони сурин оз исши ин ҳам дунгӣ дорад, туберкулум ва неш дорад, спина оз исши ки аз ҳамдигар ҷудо мекунад ковиши хурди сурин инсизура исшиадика минор ва ковиши калони сурин инсизура исшиадика майор. устухони рон оз фемур устухони бақувваттарин, дарозтарин ва калонтарин организм ба ҳисоб меравад. ин устухон аз пайкар, нӯки болову поён иборат аст. пайкари он корпус, онро диафиз мегӯем, дар болотари он метафиз, барҷастагии онро апофиз, нӯки болои онро эпифизи проксималӣ, нӯки поёнро эпифизи дисталӣ меномем. пайкар аз пеш ҳамвор буда аз ақиб хати дағал дорад, линия аспера. дар нӯки болои он сарак капот, сарак аз чуқурча фовия иборат мебошад. баъд аз он гарданак, колум ки дар поёнтари он дунгии калон трохантер майор, дунгии хурд трохантер минор мавҷуд аст. дунгиҳоро аз пеш хати байни дунгиҳо линия интертрохантерика ва аз ақиб қираи байни дунгиҳо криста интертрохантерика иҳота намудааст. дар пайкари устухони рон хати дағал линия аспера мавҷуд аст ки аз ду лаб иборат аст. лаби дарунӣ, лабия медиалис, лаби берунӣ, лабия латералис. лаби берунӣ ба дунгии думба рафта ба он пайваст мешавад. лаби дарунӣ бошад ба поло рафта ба хати байни дунгиҳо ҳамроҳ мешавад. лаби дарунӣ берунӣ ба поён рафта ба мучҳои устухони рон мегузарад ва секунҷаи зери зонуро ҳосил мекунад. дар қисмати поёни устухони рон ҷойгир шудааст мучи дарунӣ ва мучи берунӣ ё ки барҷастагии даруну берун кондулус медиалис латералис, фавқи болои мучи эпикондулус медиалис эт латералис. дар байни мучҳо чуқури байни мучи фоса интеркондуларис, хати байни он қира линия интертрохантер, линия интеркондуларис мавҷуд аст. устухонҳои соқ устухони соқ оса крурис
از دو استخوان دراز نیچه شکل عبارت می باشد. در سمت درون ساق کلان و در سمت بیرون ساق خرد جایگزین شده است. اوس تیبیا، اوس فیبولا. استخوان ساق کلان اوس تیبیا نوک بالا و نوک پایان دارد. در نوک بالای آن جایگزین شده است مچ درونی و بیرونی کاندولوس مدیالیس لاترالیس. در بین مچ ها نونگیچه بین مچ ها امیننت اینترکاندولاریس موجود است. در پیشتر آن داخلی استخوان ساق کلان توبروس تیبیا موجود بوده و قره پیش استخوان میگذرد. در سمت جانبی مچ سطحی بغمی موجود بوده با آن سرک استخوان خرد ساق پیوست می شود. پیکر استخوان ساق کلان سریع می باشد چون که از کنار پیش، کنار بین استخوانی و کنار درونی عبارت است. مارگو انتریور، مارگو مدیالیس، مارگو انتروسیا. این استخوان سه سطح دارد: سطح درونی، سطح جانبی و سطح عقب. فاسیس مدیالیس، فاسیس لاترالیس، فاسیس پوستریور. در نوک پایان ساق کلان موجود است سطح بغمی و بجلک درونی مالیولوس مدیالیس. استخوان ساق خرد به گروه استخوان‌های دراز نیچه شکل منسوب است. این استخوان است از پیکر نوک بالا و پایان عبارت است. در نوک بالای آن گردنک، سرک، کولوم، کاپوت، در نوک سرک قله، اپکس موجود است. سرک استخوان ساق خرد با بجلک جانبی ساق کلان پیوست شده بغم حاصل میکند. در قسمت پایانی آن بجلک جانبی جایگزین شده است که با استخوان گرز شکل پیوست می باشد. پیکر استخوان ساق خرد به مثل ساق کلان سویه می باشد چون که از کنار پیش، کنار عقب و کنار بین استخوانی مارگو انتریور، مارگو پاستریور، مارگو انتروسیا عبارت است. این چنین سه سطح دارد: سطح درونی، سطح بیرونی و سطح عقب. فاسیس مدیالیس، فاسیس لاترالیس، فاسیس پوستریور. استخوان‌های ساق و پایان از با استخوان پنجه پا پیوست می باشند. استخوان پنجه پا اوسپیدیس از سه قسم عبارت می باشد: یکم استخوان‌های پیشکف، استخوان‌های کف و فلنگ انگشتان. استخوان‌های پیشکف در دو قطار جایگزین شدند: قطار پراکسیمالی و قطار دیستالی. به قطار پراکسیمالی داخل می شود استخوان گرز شکل و استخوان پاشنه. استخوان گرز شکل از سطح غرغروی فاسیس تروخلیاریس عبارت است که با آن استخوان ساق کلان پیوست می شود. گردنک، پیکر و سرک دارد که سرک آن با استخوان زورق شکل پیوست می شود. استخوان پاشنه در زیر استخوان گرز شکل جایگزین شده است و از پیکر و دونگی عبارت می باشد. از پیش با استخوان مکعب شکل پیوست می باشد. به قطار دیستالی داخل می شود استخوان مکعب شکل اوس کوبویدیم، استخوان زورق شکل اوس ناویکولاریس و سه تا استخوان‌های فونه شکل یعنی فونه شکل درونی، مابینی و جانبی اوس کونیفورم مدیالیس، اینترمدیا لاترالیس. استخوان‌های کف اوس متاتارزی مقدارشان 5 تا می باشد. آنها از اساس بازیس، پیکر، کورپوس و سرک عبارت می باشند. اساس آنها با استخوان‌های پیشکف پیوست می شوند. سرک آنها باشد با فلنگ انگشتان پیوست می باشد. انگشت یکم انگشت نارینه دو فلنگ دارد: فلنگ پراکسیمالی و دیستالی. انگشتان باقی مانده از سه فلنگ عبارت می باشند: فلنگ پراکسیمالی، مابینی و دیستالی. بینندگان عزیز، با همین موضوع امروزه ما انجام یابد. صحبت باقی تا با آخرهای آینده.